Timothy thot nina bung 3 chang 16 in, Pathen in ahaikhum, Pathen lekhabu a chengse hi kihilna ding, kiphona ding, kipuijangna ding, chonphat kisimsah dinga phatah ahi. Hiche Bible hi Christian te ho dinga ikihilna diu, ikiphona diu, ikipuijangna diu, chonphat ikisimsahna diu ahi. Hiche Bible kalval hi eihon ihol be diu aumpon ahi. Bible hi eihon itahsan diu ngaijin ahi. Tulai Christian tamtah America gam a Bible tahsan lou tampi umtan ahi. Jesu Christa hung kit ding hi koi ijat in itahsan uvem tia pastor tamtah hi adoh uva ahile, 100 lah a 70 in atahsan tapouve ti chu. Leiset chung hi na. Chea chu Christian kiti jongle hen Bible tahsan lou tamtah um ahi. Jongle tunin eihon vang Bible tahsan u tive. Bible hi ikihilna diu, ikiphona diu, ikipuijangna diu ahi. Hiche Bible dungjuia chete chu anunnom e, atin ahi. Ajeh chu mihem jouse chonse a Pathen loupina changlal ahitauve, ti ho akimun. Najah uva kasei hi lung nahei lou uleh, amaho banga namanthah soh hel diu ahije. Nalung u nahei lou uva ahile, namanthah diu ahi. Nakisih lou uva ahile, nathi diu ahi, ti ahi. Tuni hin John Baptist ho chun ipi asei em, nalung hei uvin, vangam anaitai, Pathen lampi semjang uvin. Tunia Pathen in lunghei dinga eikou. Ipi ham ilungheina diu chu ihin sei diu ahi. Peter in jong ana seiyin, nachonset lunghei un lang, khat cheh in nachonset u ngaidamna dingin, Jesu Christa min in baptize chang cheh uvin, chuteng Lhagao Theng Pathen thilpeh hin nachan diu ahi. Nalunghei uvin lang, Jesu Christa min chun baptize bol uvin, ti ahi. Lunghei masat angaijin ahi. Pengthah angaijin ahi. Kimo phum jongleu hen, ilung ihei lou uva, Bible chu ihet lou uva ahile, akisil meimei toh kikilou ji ahi. Hijeh chun lunghei angaijin ahi. Lungheina ding chu Bible a hin aumin ahi. Nute ho. Ole, Pakai Jesu Christa ngailutna thu jingkah in ingailha uvin. Kipa um mama jengin, abul le ale chu Christa ngailutna chu ahi. Christa hi kathemchanna iti jiu ahi. Tonsotna thi ding tahsa te chun, Christa jal a tonsot hinkho lou inei kit u ahitan ahi. Jalenna eipeh u ahitan ahi tua hi. Vangam candidate ihitauvin ahi. Vangam a um dinga Pathen in eilhatdoh u ahitan ahi. Pathen thangvah in umhen lang. Chuchu, tunia eiho hin, ikilhaitet u ahitai. Vangam a eiho imin u kisun ta, vangam lo dinga um hitauvin, chuchu ikipah uva, itahsan uva ahile, ama nung ijui uva ikilhaitet u ahitan ahi tunia hi. O, chulai kah chun neokhat kasei nom chu, tulai hin, mi pengthah hi mang kit thei em, mang mo em kiti le, abangin pengthah chu iti mang kit thei ding ham. Ipengthah le vangam kikai teitei hita chu me ti loi um e. Amang kit thei e ti loi um e. Hiche hi, nute ho, pate ho, mi pengthah te ngan chang ihiuve ti isei nom uvin ahi tunin. Ahivang ipengthah dan u kibang lou ahi. Lekha sim ho jong prep a isimsah masat uvin, admission ibol uvin. KG 1, KG 2, class 1, 2, 3, 10, BA graduate ahung um in ahi. Hia chu amaho jouse chu school chapang ahitauvin ahi. Ahivangin a class u kibang lou ahi. Khangtou tou ding tina ahi. Chea chu eiho jong hi mi pengthah te ihiuvin, mi pengthah te chu aman kit louna dinga church pastor in avetsui tina ahi. Christa in angailu tan, Jesu Christa thu hi jui tange nati a thulhuhna sem nahi tan, nahat lou meimei thu chu pengthah nahi. Christa dinga hung pengdoh nahi tan ahi. Pengthah kicheh chet Jesu nangailut mong mong ahile, mi pengthah nahi. Napengthah vanga chu vantil tobang nahi lou ahi. Naosen ahung pengthah ahile, ahung peng til til le ajun ache in, a-e ache in, ima kho ahepon, anu le apa in jan khovah vah in aboipi in. Lha 6 ahung hile, ahung u in, kum 1 ahile kal ahin sep in, aban aban a ahung khantou banga chu. Na, chapang chu hing ahi chu, ahivang imacha hetlou pi chu. Chutobanga lhagao a pengthah ho jong hi, Christa ngailutna kihe chu kikap thei chu na, kilaina thei chu. Ahivang toiji kihelou na, thusei kithem nailou, taodan kithem nailou, mi ipi ham, mite thilpha bolpeh ji dan kithem nailou. Ahivang Christa kingailu ahi chu. Hichepa chu mi pengthah ahiuvin, khangtou, khangtou, khangtou ding ahi. Ole hiti chu ahin, hichu akhantou jing louva, ahung pengthah nia pat a kum 30 lang la hita. Ahivang houin jong kai mong mong lou kiti ho chu apengsol tina ahi. Thi den kit ding tina ahi. O. Chea chu ipengthah nau hi, Nicaea Paul in, katahsa hi kachup, kachup a, kathua kanunsah ahi ti banga chu, ikihambol diu ahi. Khatvei teng tah le, kilhu ji chu khat le. Lhu ponge ti le kilhu chu. Kithoudoh kit Pakai, hiti hi kahi thei lou ding. Kithou kit, kilhu kit chu. Ahile kithou kit, kilhu kit e ti a chu lhu teitei ding tina vang ahipon ahi. Ahithei le lhu lou got ding tina ahi. O. Chuchu pengthah te ahin, pengthah te hi iman kit thei u chu. Tua eiho nampi hi abona mang tabanga kahet chu. Ajeh chu pastor hon, ipi jeh a church pastor ikoi u ham iti ahile, Pathen thu toh kitoh lou ho chu bol hih uvo. Ju nadon lou diu hita chin hi chu. O, kelngoi ching ho khun, kelngoi achin u khu ipi jeh a chin u ham, koma khelhah louna ding, gucha na gu mang louna dinga, achin u hi chu. Hia church pastor ho hin, member mi pengthah ho hi na, nangho hi, nana chi khel khah na diuva kon, hiti chu ahipoi. Kani lei bol pha ahipoi. Dum chep pha ahipoi. Pathen thu bang um u tia chin chu, chin lal sese chu dalha um ding tina chu. Akiching jou lou ho chu na. Hilou he. Ole, hiti chu lhangpi khat ahin. Ahile ipi a ipengthah diu hitam, tuni pengthah tahtah chu lut u te o. Ipi a chu ipengthah, ipi ham pengthah kiti chu itile. Lai hin, gasim khom leu hen. Ajeh chu nangho kemmang thei chi a kon hilou a, kemmang thei lou chi a kon Pathen thu hing le, tonsot a um jing Pathen thu a chu pengthah nahiu ahitai. First Peter bung 1 chang 23 a. Pathen thu a pengthah nahiuve tiu ahi. Khonga pengthah hilou na. Hethem ve, tekah thu chu. Ahilou golnom ibol uva, vahchoi la isah uva, ilhim uva, um chu hilouvin, Pathen thu a pengthah nahiuve, ati. Michonse, gucha khat chun, Bible ahin sim a, mi gucha ho vangam kai lou ding ahi ati le. Kate, kei ipi hin, gu talou ding ahi tia, thulhuhna ahin sem a na. Tua pat in lunghei tange, gucha taponge ati ahile, hiche chu Pathen thu a pengthah kiti ahi. O, ipengthahna pau chu Pathen thu toh akitoh ngai ahi. O, kapengthah phot le kholou pi chu me keima deidan dan in chite ve tang kiti chu hithei lou ahi kate ho. Mi pengthah ten Bible thu bang banga achon ding ti hi apoimo ahi. O, hia chu Bible thu banga ichon theina diuva chun ipi ngai a, Bible isim u ngai chu. Bible isim uva ihet lou le iti ichon thei diu ham na. Ahile Bible a chu ichon lou uva ijui lou le iti vangam ikai thei diu ham ti hi ahi kit in ahi. Kibang veve ahi kate ho. Simple tah a sei ding chun mi pengthah chu koi ham ti ahile, Pakai Jesu Christa huhhingpu lengpa kipom a, Bible thu bang bangin kei jong jui tang kate, tia thulhuhna sem ho hi mi pengthah ho chu ahi. Thulhuhna isem jing vang u chun ichamkim deh pouvin ahi. Ihinkho uva nasatah a ikihambol uva ijui diu tina ahi. O, hiche chu Christian te lampi ijui ding dan u ahi ti seinom in ahi. Mi pengthah te chun ipi asei ta am, lungchang thah kapeh ding nahiuve ti chu. Lung kikhel na. Ezekiel bung 36 chang 26 a chun, lung thah, thin thah napeh uving ting nalung u songtum banga tah chu lamang ing ting, thunun nalungthim kapeh ding nahiuve ti chu. Kathute najui thei diu ahitai ti chu. Ilungthim u akhel ding tah chu, tahbeh but pa chu. O, kaden kei tabang lungchang tah a kana um a. Pakai ngailutna hethem lou a kana um hi o. Pakai ngailutna kahethem tai. Chuche chun tua pat a thu jui tang kate tia kikhelna, lungheina aneisah ahi ti chu. Mi pengthah te chu lung kikhelna. Hiti chu ahi, Bible chang tamtah um in ahi. Pakai Jesu Christan jong, nei ngailut uleh kathupeh ho nanit diu ahi, ati hi. John bung 14 chang 15 a chun, nei ngailut uleh kathupeh chengse nanit diu ahi. Sopite ho, tunia hi ichate kom uva chu eihon jong, o, nei ngailut nahile nanu thu thu ngai tang kiti ji chu la em na. Hia chu Jesu Christan jong nangho a dia Calvary Cross a ka thisan, ka tahsa ka pehdoh a, nangho dinga thi ka hitan, nei ngailut tahtah uva le, ka Bible a thu ka sei, ka thu ho hi, ka thupeh ho hi, ngai uvin ka chate eiti u ahi. Hiche chu tunia eihon iti respond diu ham? Eihon iti i donbut diu ham? He Pa, na thu dih ka sai, kei vang hat la ka hat poi. Ka jo thei ding nei panpi, iti diu chu eiho a part ahi. Na. Hia chun Bible a thupeh chengse i nit u le, ama i hetsau, ahidol kichen ding ahi. Khat touvin ama ka hetai atia thupeh chengse la anit lou le, mi jou ahin, asunga thutah umlou ahi bouve. Athu nitna vang chu hiche, anitna jeh a chu Pathen ngailutna a kisuchamkim soh ahitai. Hiche a hi ama sunga um ihiu, ihe uve. Mi khat touvin, ama chu ka hetai la tia, athupeh nit lou kiti chu mi jou ahi. Oh. Gollhang khat in, nungah khat chu ka lungset e, ka ngai e, ti seisei jeng hana, kichenpi got ta hih le na. A kum 10, kum 20 kichenpi got da ta le, ajou tina ahi chu. I lungsetna ila tah a kithunun ding, kihetto ding, kithukop to ding tina ahi. Hia chu, mi pengthah te ho chun, Bible a kiphulut angai jin ahi. Oh, Bible louva chu i lampi u eisem jangpi diu umpon ahi. Pastor a kingap ding jong ahipoi, evangelist a kingap ding jong ahipoi, koima ahipoi. Bible dungjuia i kingap diu ahi. Ole. Hiti chun koi hile chonset kiti hi ipi ham khat te ho. Tunin chonset jong kasei nom in ahi. Asan laiya kajih khom sim leu hen. First John bung 3 chang 4 ahi. Koi hile achonse a chu danthu sukeh ahi ti chu. Danthu chu i sukeh le chonse kihi e, chonset man ipi ham? Chonset man thina. Chonset man meidil a chena ahi chu khat te. Tunin khom, crusade inei jiuvin kei jong kanaopa toh crusade kabol hon. Kihol uvin, kihol uvin, tin ka ke, chonset kaphon hon. Neo laiya chu, atui kana guh kha jiu chu, oh, Pathen loupina sei le. La jiu, kakihon jiu chu. Hiche jong chu kasei doh pon a kaphon chai keu. Ahivang a i lungthim kipah deh lou na. Tia chun kakibol uvin, pengthahna ihol uvin ahi. Chonset chu ipi ham ti chu ihet jouse kiphong ta. Ahivang lung kipah lou. Ahin Bible chu in sim ta ahile. Achonse a chu danthu sukeh hi ahi. Ole danthu chu ipi um a, kei tailou Pathen dang nei hih in. Gasim ute, ate imu so louna diuvin. Namu thei uve. Milim anga kun hih in seikhom ute. Ajeh bei in Pathen min pan hih in. Cholngah ni athenga nanit dingin geldoh jingjing in. Nanu napa jabol in. Tolthat hih in. Mi toh jong hih in. Gucha hih in. Jouse hih in. Mi nei otcha hih in. Ti khat te. Hia chu danthu sukeh ho hi chonse ahi. Danthu ijat sukeh le chonse hi diu ham khat te ho. Min danthu abon in kajui e ti hen lang, khat penpen a kisumo tale, ipi ti ta? Ha? Aboncha chunga themmo chang ahitai ti chu na. Jesu Christa hin Paul in thu asei in, iti asei em Paul in. Keima tua hi mihemte lunglhaina ding jeng bou hol nalai kahim. Ahilouleh Pathen lunglhaina ding hol kahim. Mihemte lunglhaina ding jeng bou hol nalai kahile, Christa soh kahi lou ding ahi. Tunia hi, kei sei ahipon Pathen thu ahi, um ho kahin seidoh ding ahin, nalungthim kot hoitah in hong uvin lang. Hichu Pathen thu a ipengthahna ding u chu ahi. Oh, tunia Abraham hinkho chu ve leu hen. Abraham chu chapa changkhat Moria lhanga nahin to ding ahi tia chu ama gel tobang lou beh ahi chu na. Nachilhah chu chunga aseiya, noiya nel ijat hi ding ahi ati laiya ajinu ching chu. Ahile chinga, kum ijat ham khat jouva hi, ajinun cha nei kit chu Isak na. O Pathen apha tave ati chu. Ahile hichea chu ipi ti kit tam tile, kum 17 ahung hi ahin achapa chu Moria lhanga maicham in hin to in ati kit ta chu. Ahile chu atha ahile iti kachilhah um thei dem ti chu lungdong ding ta chu. Ichate lhandoh ding kiti pa chu Thil bai hilou. Ahinkhoa jah kha lou chu chu na. Ahivangin Pathen thu ahi jeh a chu, agabol teitei ngai chu. Ama Pakai Pathen thu in, nangho thisan a kichodoh nahi tauve, nangho a nahi tapouve ti chu na. Tunia Pathen a ihi tah jeh uva chu, Pathen seisei chu ibol u ngai ahi, ipu Abraham banga chu. Chuchu pengthah kiti ahi. O Pakai nang kangailu nai, ahivang nathu hi kajui nom hih lai iti ahile, pengthah kicheh nailou tina ahi. Ole hitia chu, tunia najah kha lou maithei u ahi. Ole chulai dan ahin, lai ahin, milim a ngakun hih in ti khu, kisukhet le, vangam kikai thei dem khat te ho. Kai thei lou ding ahi. O, ale chin bol ing kati. Milim a ngakun hih in ti chu, Roman Catholic hon milim a ngakun akhoh poi tiu ahi. Ngailutna jal a kasei. O, Pathen danthu suhkeh. Achunga chun, danthu suhkeh chu chonset ahi ti ahi. Na. Ole tunia eihon ipi suhkeh uvem khat te ho. Cholngah ni thengtah nit ding geldoh jing in ti chu athodoh ni hijongle akhoh poi, kiti ahi khat te ho. O. Pathen chun cholngah ni thengtah nit ding geldoh jing in atin. Vannoi mite hon vang athodoh ni thengtah nit ding geldoh jing in atin. Na. Hoiche chu hi diham Bible a. Pathen in ahaikhum lekhabu theng a kisun chengse hi, kihilna, kiphona, kipuijangna, chonphat kisinsah ding aphat ahi ti chu. Danthu sukeh chu chonset ahi ti ta chu. Ole hitia chu eihon, Ten Commandment kiti hi, adang ko kijui hen lang, tol that hin diu, tol kithat that jeng hen lang hile. Adang ko ijui jeh a chu vangam kikai thei deh lou ahi khat te. Village authority dan, ihe uvin, chi village authority dan chu abon in jui u tiuvin. Khat penpen u gasukeh leu hen. Ngaidam jeng taute kiti thei lou ahi. Asukeh a chu salam kisasa ahi. Amen tiu te. Amen. Chubanga chu Pathen dan hi isuhkeh le chonset ahi. Tichun, kei tailou Pathen dang nei hih in ti jong hi Pathen thu ahin, hichea chu ipenthah u ngai jin ahi. Milim a ngakun hih in ati le henge Pakai, kakun lou diu ahi tiu ngai. Pathen min a jeh beh in pan hih in ti le henge Pakai ti diu ahi. Cholngah ni nit o ti le henge Pakai tiu, ahivang athodoh ni jong kadei jo e ti thei lou diu ahi khat te. O, nalunghei un, kisih un, ati pai. Chu chu. Nanu napa jabol in ati le, thei pon ti kiti thei lou ding ahi. Ole chu isei nom u ahipon, isei nom pen tah u chu, ipenthah nau chu Bible thu toh itahsan u akibah ngai jin ahi. O. Ole, iti nagel uvem, soma khat khu vangam kaina dinga ipeh u ham khat te ho. Ahipon ahi na. Vangam kaina dinga soma khat ipeh u ahipon. Ahile, vangam kaina ding bon hilou tiu tin, peh da leu hen ikai diu ve. Khat te ho. Ipeh lou uva le gucha le michom kihi kit ahi chu. Na. Soma khat pelou chu gucha ahi tilou ong. Vangam kaina dinga ipeh u chu hilou pi chu, ahivang peh da popo leu hen ikai kit lou diu tina ahi. Pathen thu hi James sipah khat jong mang thei lou ti ahi, ati. Ole, Christa thuhil banga chonnom ji ahi ti chu, mi pengthah ho chu. Hichea hin Jesun aseijui te jah a, koi hile eijui nom a chu, ama kingaitom a, athingpel kipot a eijui ding ahi. Ijeh inem itile, kihinso nom a chun athi lo a, amavang keima jal a thi lo a chun hinna anei ding ahi. Khat te ho tunia ichan ding u tamtah um in ahi na. Ipi nagel uvem khat te ho. Hia chu muchi thepan muchi athen, abang lamsi a kilhan, abang songlheo lah a kilhan, abang chu leiphalai, abang chu hampa lah a kilhan, ati tamtah asei tu muchi kithe ahi khat te ho. Pathen chate koi ihi uvem, ole pengthah dan, minute 28 kasei tan, kahun hi minute tamthim um nalai jin, ngailutna jal in, o. Khat te ho, discussion tabang jong ahin, pengthah chu Mose pengthah dan chu ve leu hen. Egypt gam a nei le gou jouse, leng le lal hi ding ho chu adalha a. Christa a dinga, aman, amite toh genthei hesoh thoh khom ding chu akilhen joh ahi. Na, hichu mi pengthah ho umdan chu ahi. Lunghei ho, leiset thil sanga, vanlam thil gelkhoh ho, Pathen thu gelkhoh ho hi lunghei kisih umdan chu ahi. Hah jong hah mei thei ka thusei hi. Gina, hijongle Bible thu a um ahi jeh in kahin sei ahi. Ole, Pakai, Mose hi ve leu chun, ama khanglai a hi Pakai Jesu peng nailou ahi, Mose khanglai a hi. O. Pakai Jesu jong um nailou ahin, ahivang Mose chun Pakai Jesu atahsan e kiti chu. Chulai hi isim a hile. O. Ipi asei a, tohman san ding avet joh jeh chun, Egypt gam a gou jouse sangin, ipi tia chu khu. Messiah ati chu, Jesu seina chu. Jesu kihousetna chu thupi jon agel e. Eiho Bible chu ve leu chun, Jesu ati chu, Christa ati chu. Christa a ahousetnau chu, Christa min a bolsetna chu akilhen jo e ati chu. Kun, Mose in akilhen e ati chu. Eihon thulhung lui khang ahitan, Mose hin Jesu jong hepha ponte iti u chu. Ahivang ahet u chu. Thulhung lui khang a, gan ana kithoinau pa chu, Jesu atahsan jeh uva gan a kithoi ahiuva chu. Hiche gancha chun Jesu avetsah e chu. O, Calvary Cross a Pakai Jesu Christa hung thi tah jeh a chu, tuna ikithoi lou u ta chu. Ikal chu kut satha ding khel un Christa tah a kithat tai ti chu. Hia chu Mose hon Jesu atahsan theinau chu, kelngoi a ana kithoi pau chun Jesu atahsan uve tina ahi chu. Jesu vetsahna. Tunia eihon sacrament inei uva, antheng ineh u jong hi, Jesu thina le thokitna itahsan jeh uva hiche chu ineh u chu. Na, hiche chu ama tah chu hi hijongle, Jesu vetsahna a, antheng ineh uva, hiche katahsa, hiche kathisan neuvin don uvin ati chu, Jesu jal a ibol u chu. Chutobang ma chu thulhung lui lai a, kelngoi a ana kithoina pau chun, Jesu ama tah mu hih u jongle, Jesu vetsahna ana bol u ahi. Chea chu Mose in Pakai Jesu Christa tahsan ahi kati. Hiche chu Bible sei ding tampi aumin ahi. Hijongle isei nom u chu, pengthah kiti chu Christa ngailutna jal a, Pathen thu bangchat a chon ding thildang ngaito louna pa chu agui kilhun dan chu ahi ti chu isei nom u ahi. Solchah Paul ho jong hung pengthah in lungheina anei uvin ahi. Ole, numei notinu ho jong chu ahung pengthah dan u chu ivet a hile. Tichun, ahin kailut tauvin koma chun Jesu Christa koma, Mose dan a hi ajon pettah a kimandoh ho songa selih ding ahi. Nangin selih ding natim, nati lou ham, nei gilou nati chu. O, ate ho. Thuseina jong in ijah ding u ahitan. Chea chun ipi ham tile Pakai Jesu dinga thang akam u ahi. Amaho hin, Jesu Christa koma pui u tiuvin, chea chu seplih uvin atile nang ipi beh nahi a, na kipathen sah mi chu tha ding nati ham ti, ama joh chu seh ding tiu ahi. Na, tengle, ngaidam un, ati a jongle, nangin ipi dia Mose dan thu nakal ham, min tha ding tia nang ipi dia ngaidam in nati ham tia, ama joh seh ding tiu ahi. Adonbut poupou a le Jesu chu tha dinga abol u ahi. Thang kam u ahi. Hitabanga chu chance ana lah got u le Pakai Jesun hampoh lou beh in tol lang ajih in na. Ahi. Ahile chea thusim eiho ihetna diuvin knowledge tabang in. Seiloi tung u ipi nabol den ham. Seiloi loi tangtah mi ahung a, ahung vet jiu le, ahung ve ho chonset a chu tol a najihpi ahi ti chu. Nang jong la chu nachonset chu la, ati ji le. Tija jin, kei jong eihetdoh ding taho ta jammang thuthu hi ve ti chu. Na, Bible a chu. Chea chu Jesu Christa numeinu hi achonsetna thi ding ahina a kona ahuhdoh tah jeh chun kipah mama jengin athao namtui chu ahin choi in, achunga alheibohpeh in kipahman abol in ahi. Ahinkho in chonse talou aumin, Jesu Christa athi in jong anung adel in, athodoh in jong ama nung adel kit in, ahinkho lhungkei chun Christa dei bangin aum tan ahi. Na, hitabanga chu Pakai Jesun, ken jong nangma themmo kachan tapoi. Hijeh chun, tukal chonse kit tahih in ti chun akivailhah lhon in ahi na. Mi pengthah te kiti hi chonse kit talou dinga Pathen in ideisah u ahi. John Baptist in jong hiti hin athu ana lhangsam in, nachonset lunghei uvin, lungkhel un ati. Chonsetna pa chu lunghei tauvin, bol tahih uvin. Nalung u chu khel tauvin. Mi toh nakinah gotna, mi natha gotna lungthim, ahilou mi doha nalhepna got lungthim chu khel uvin, chuchu aphapoi, lunghei tauvin ti ahi. Chu lunghei kiti hi pengthah chu ahi khat te. O, lunghei tah Christa ngailutna jal a lunghei ding tina ahi. Korinth lekhathot bung 15 chang 2 a chun, naheng uva kathusei phong a chu natuh det jing uleh, ati chu. Hiche vanga chu huhhinga um ding nahiuve. Achuti louleh mohseh a natahsan u ahibouve, ati chu. Bible a thu kisei ho hi nakituh det jing uva, nahinpi jing uva ahileh, chea chu huhhing nahiuve, ati chu. O, huhhing hita. Ahi chu natuh det lou uva, nasuhkeh jing uva ahileh, huhhing nahilou diu ahi, ti ahi khat te ho, bailam tah chu. Eiho hi, hitin hin tekah le. Hilai twikang Loktak Lake a khun, kong in kitol tauvin. Kong a ikitol u chu, ikhel tauvin hitaute. Ihuhdoh ding um tapon, tichun thi ding ihitauvin, hiche phat chun Pakai Jesu Christa hungin, twi lah a kon chun eiladoh uvin, kong sunga chun eikoi kit tauvin a. Chuchu eihuhdoh u ahitan ahi. Chea chu ipi isei a idalhah uvam, chate ho, tua kong sunga katousah nahitauvin, kathusei sei ngai uvin lang, umhel hih uvin lang, kidai lele louvin, kichom lele louvin, umthim behbeh tau o, kong tolpan, ahin tol, ahin tol ding, gal lang natoldoh phat uleh, chea chu huhhing tahtah nahi diu ahitai. Ati tabanga chu na. Tua hi Pathen in chonsetna a kon eihuhdoh u hita. Mi pengthah te hitauva. Hiche chu eihon ama thusei bang banga ikituh det uva, iche hi lei lei uva ahileh, khatvei tengleh Christa hung ni tengleh, vagal ilhun diu chu, vangam a itransfer diu pa chu na, huhhingna mong mong chu ilhun diu tina ahi. Hia chu huhhingna process hi nalai ahi. Hia chu van Canaan gam ijot u hi nalai chu tua ahi. Ijot lai uva hi mangthah kit thei ihiu chu khat te ho. Kong sunga chu iumhel uva, ikichop lhah kit uleh kithi ding chu la. Thina thei um nalai chu. Hia tua jong thina thei um nalai. Ikihambol diu ngai jin ahi. Tunia keina masang uva ding pa jong hi, vangam kakai teitei ding ahi ti hi, iti kasei thei ding ham? Ang kinepna kanei chu me. Na, chea chu, niseh a, ka-op, kachup, kachup a, thilpha kabol a, Christa hung ding chu kanga nga jeng ngai chu. Pengthah teitei ti hi, lhun teitei ti hi um thei lou, guarantee um lou e. Hia chu Paul in ipi asei a. Keiman thu kahil le jeng vangin, ajou le, lah louvin um khang kate kati. Na, ati lou he. Chea chu, Pathen chate ho hi van Canaan gam ijot khom u chu. Mose le Aaron jong Egypt gam a kona ahin pui uva chu mi tamtah in lei Canaan ajot uva chu. Huhhing adoh ho jouse jong chu amuna thidan tampi um kit ahi chu. Hichea chu hi pengthah chate hon ikihambol u ngai ji. Pathen thu a i um u ngai ji na. Chuchu hah vang hah hi chu o khat te ho. Ahivang Christa i ngailut tahtah uva ahile, i jo diu ahi. O, chuchu i jo teitei diu ahi. Hia chu naheng uva kathusei phunga chu natuh det jing uleh, hiche vanga chu huhhinga um ding nahiuve, ati hi khat te ho. Bailam cha hi Pathen thu ngai hi apoi apoimo ahi. Leiset chung hi kihilna tamtah um tan, 2 Timothy bung 4 chang 3 chu isim ahile, thuhilpha kicheh chu angai thei lou uva, abilkol u ti chu ache. Abilkol u thah tuntun a, ama ama lungngaichat dungjuiya mihil akikhop khom diu phat ahung lhung ding ahi. Che kasimdoh lai le, mi khat pa chun, Pathen hi ahao a haosa ahin, hijeh chun soma khat pe angaipoi. Na, soma khat pe nomlou ho chun ama chu akou kou jeng u ta chu. Lungthim u kibang e jeh chun na. Ama ama ngaichat dungjuiya thuhil akikhop khom diu ahi ti chu. Chuchu mai chu. Hichu, chuchu hitalou dingin eiho a dinga chu ipi ham? Bible seisei. Na, eima deidei hilou. Bible seisei a kachon ding ahi ti pa chu lhagao dihtah chu ahi. John bung 16 chang 13 chun ipi asei em tile, lhagao dihtah chu ahung teng vangle thutah jousea nahin pui diu ahi ti ahi. Hia chu tuni hin, pengthah dih le dihlou chungchang tekah nan hiche khoi uva thusim hin seile. Solomon khang laiyin, Solomon chu miching ahi. Chuphat chu mihon ama patepna ding chun bom lenthim deu khat ahin khoiva ni ahin sem ve. Khat chu semthuna, khat chu atahtah. Ani lhona chu leng gelgel jeng lhon. Het kah thei hilou. Khoi che che, khoi chu atah a, khoi alhem ham kihe thei talou chu. Chuphat chu Solomon koma ahin puiuvin, ahin pouvin. E, hiche hi khat hi alhem ahin, khat hi atah ahin. Nang miching nahin hoiche jo hi ham, ti hi avetsah u ahi chu. Ipi abol dinga naginchat uva Solomon chu. Aman jong, asohte ho chu asol in. Cheuvin lang, khoiphang, khoiju chu hin lauvin ti ta chu. Khoiju, khoiphang chu ahin la bom sunga chu koi u le. Ipi ti tam o. Atahpa chu kipa dan dan chu achop chu chu jeng e ti chu na. Achop jeng kipah e chu. Alhempa chu ipi tia leng le le jeng e ti chu ti na. Leng le le jeng chu. Hia chu Pathen a mi pengthah dihchat ho chun ipi sei dia Bible chu adu ngai chu. Bible a umpa chu akipom ngai chu. Mi pengthah ho chu. Houin kai se le gamsung van ho kati na vang ahipoi na. Viral um ji chu. La kisa se le Hallelujah, amen, ti khut beng ti bol jeng na. Pathen thu iseipi le donlou tampi um chu. Kate ho. Mi pengthah te chu Bible a chu kibulphu diu ahi na. Bible seisei hi ding ahi ti. Ikigel lhah u ngai jin ahi. Bible seisei ahilou va, eima deilai phabep khat la a, Bible seilai phabep khat la a, i mix ahile lampi chu kimang ding tina ahi kate ho. Kimang mama ding tai. Chujeh chu Bible hi eiho dinga, mi pengthah te a dinga, Bible dungjuia chonte dingin. Taona ha man utin, ja bol u tive. Hichepa hi apoi apoimo ahi. Ole, jouvin jong evangelist pun ahin seitan, asana kajih khu ipi ham, jukham le mi hanse na. Mi pengthah te chun hiche iha kigeldoh angai jin ahi. Neipap kilou se ho, jukham ho, mi hanse ho, mi chomhat ho. Khatchan jong Pathen gam alo lou ding jong ati lou pi chu. Alo lou hel ding ati nalai chu. Lo lou hel ding kiti vang chu. Meitei te pao hile upai um talou chu. Na. Akihan lou le hi banga han, hanna dinga um u. Hanna ding um jeh chu han lou ding tina joh ahi. Kitim jou ding tina joh ahi na. Hello he. Hitabang chu ngai in ahi. Kipop setna ding, kilo setna ding um jeh chu kilo se lou ding tina joh ahi. Vannoi mite toh kikhe dinga um ding tina ahi. Hichepa hi apoi apoimo. Hiche chu leiset mihem lunggel a igel uva ahile ijo lou diu chu. Lhagao Theng apan ngai. Hiche Lhagao Theng apanna dinga chu kineosah a taona man jing angai jin ahi. Ole, pengthah thu isei utin, sepai ho pengthah ding dan itobang ham, John Baptist in ana sei chu. Sepai ho pengthah ding dan chu, sepai hon jong iti kachon diu ham, tin adong un, aman ajah uva. Sum hihen ipi hijongle, alam louvin koima, ima lahpeh dauvin, nasan doh jat jat in lunglhai uvin ati e. Pathen mite sepai pang jong mi alam louva sum lahpeh lou ding na, nalo chun lunglhai uvin tina ahi chu. Na salary u, nalo jat u, nasan jat jat u chun lunglhai uvin ti ahi kate ho. Hiche hi Pathen mite um ding dan chu ahi. Tulai chu chu um talou jeh a gamsung boi hi la em. Na, Pathen mi um talou, jouva kasei banga chu. Pengthah ngan chang kihi, i um dan uva pengthah umlou. Na, hia chu eiho, eiho vang, nang le kei vang, Pathen hatna song pumin, pengthah dihchat, Pathen thu banga toi ute. Oh, ale pengthah dihchat dingin um leu hen, i lhah ma diu hitam kate ho. Satan chun, kathu, Pathen thu bang banga nachon uva nalhah ma diu ahi. Imachang bol thei pon nate eiti kit u ahi kate ho. Na, ahivang Pathen in ipi asei a, kathu bang banga nachon uva ahile, vana bangkot kahonpeh ding, phattheina tuisun a kasunlhah peh diu. Na, miten Pathen jal a haosa ahiuve ti ding, tina lai chu. Pathen het kiti hi, haosatna jong ahi ti jong kasei nom ahi kate ho. Pathen chu ngailut ahin achate chu iti genthei a akoi ding ham kate ho. Na, tahsa damtheina eipeh ho, phattheibohna ho khat le ni a jong sim jou lou chu la. Tunia i dam lele na ho jong hi, itobang a vangpha hitauvam. I lunglhai dan i het u ngai jin ahi. I lunglhai thei lou uva, kipana chang kihet lou uva ahile, lunggim gim jeng tina chu. Min a crore, a crore nei jongle, hospital a oxygen kikhai a na. A nikhat le alhak alhak a bei tamtah um ahi. I vangphat nau heu tive. Na eihon Pathen eilungset nau heu ti, kipana chang heu tivin, Pathen na thu bang kajui ding ahi ti kipeh leu hen, lung-olna inei u tivin. Insung u chu hung khangtou, hung khangtou ding. Bible in, kin le bong a haosat ding deite chu, achaina lam chu phatthei kiboh lou ding ahi. Pathen thu a toi ditdet a, ol ol a khangtou tou dinga pan ilah uva ahile, iti jongle, itu ichate ho chu hung khanglen teitei ding tina ahi. Na, hia Pathen thu jui hi lhahmahna ahipoi, Pathen thu jui kiti hi lolhinna joh ahi ti hi tunin ihetsau jongle kasei nom in ahi. Satan vang chun leiset hin nalai chu me, akisei vanga, hitia chu nam behseh le, ina ti dam e ti ti jeng u chu. Hichu sei hih in, kei vang ka Pathen thu a kam ding. Ding jong kei leu hen, Pathen a thilbol theina ahin tahlang ding. Hichu tahsan chate a ding ahi. Ipi isei diu ham, lungsetna punbena dia ichonset diu ham? Chuti naisai ponte, chonset bol dia thisa eiho, iti chonset ibol diu ham ati chu. Bible chang chu kisei hi, eiho Thadou Kuki pao chun het. Eiho Thadou pao jong hi hilchet chet jong ngai ji chu. Na. Chonset bol dia thisa ti chu. Chonset bol thei talou dinga pengthah ahiu chu. Chonset iga bol got dai le, athi in ima bol thei lou tabanga chu. Chonset bol thei kahi tapoi tina tabang hi chu. O, chonset bol dia thisa ti chu. Chonphat bol dia chu hing. Chonset bol dia thi. Hichepa khu athi tabang bou khu. Chonset bolsah thei lou pi khu ti tabang khat chu ihi ve ti chu. Hia chu Christa thisan a kilhetdoh eiho hi chonset bol thei talou dinga hi chu. O. Matthew bung 1 chang 21 a chun ipi asei a, ama chun cha khat nei intin, amin Jesu nasah ding, ama chun amite chu chonsetna a kona ahuhhing ding ahi ti chu na. Hiche hon ila khel uvin, chonsetna a kona ahuhhing ding ti chu vangam a ipui diu hu igel jiu chu. Hiche chu hoilou pi chu. O, vangam a ipui ding pau hi nailou. Chonsetna a kona ahuhhing ding tina chu. Hiche chu ipi seina ham iti ahile, mi pengthah te, Jesu Christa te, Christa tahsan te chun, mi in sum kihop ding, guhchat thil sum kihop ding um ahile, in kou uva hijongle, kei chu chu kabol thei poi, itina pau chu na, chonsetna eihuhdoh hi chun hiche chu. Hichepa chun eihuhdoh chu. Tolthana ding ham khat aum ahile, kei vang pang thei pong kati a lungthim ingaitona pau chun, Christa jal a chu, hiche chonset bol ding lah a kon eihuhdoh tina hi chu. Chonsetna a kona huhdoh kiti chu na. Chonset igabol thei a le ihuhdoh nailou chu. Imat them ve. Chonset igabol thei nalai uva le, chonsetna kihuhdoh nailou ihiuvin ahi. Ahivang chonset bol talou dia thisa, atina ahi. Hia chu khattou in ama kahetai tia thupeh changsel a nitlou le, mi jou ahina sunga thutah umlou ahi. Hiche Ten Commandment hi nasatah a study eibol diu angai jin ahi. I kaneh a, i kadon diu ham, ipi kasil uva, i kachen diu ham tin, lungkham pou tive, ati chu khat te. Tunia ilungkham nau bulpi pen chu hiche hi ahi khat te. Kachate ding neh le chah, ka almirah ding, ka insah ding, ahilouleh ipi ding, kachate school ka in ding. Hiche kilungkham khon te chu. Hiche hi Pathen in lungkham hih uvin. Lungkham hih uvin. Kathu jui poupou uvin eiti u ahi. O, mi pengthah ten hiche chu itahsan nau jong hi exercise ibol jiu ngai. Hi mong mong nam Pathen hi. Tahsan thei mong mong hinam ti chu ipatep jiu ngai chu. Itahsan u ngai chu na. Koipa bang khat in, tahsanna in kamu ti khat nanei u le, chula mol chu kitol mang hen tin, kitol mang ding ahi ti asimdoh in. Ahile JCB goi ding la, sum anei lou jeh chun, atao ve ti chu najah diu ahin na. Atao, atao vin, amen atia gavel le, abep bep ahi ti chu. Kaginchat lou peh peh ahi ti chu na. Thil kiti a ginchat lou sasa kibol jong um kit chu. Na, tahsan tah a bol um mai chu. Hitabanga chu Pathen thusei ho hi, i kaneh a, i kadon ding ham ti no, lungkham hih uvin ti pa hi Pakai. Na vang hoitah katoh ding ahi. Damna hiselna neipen. Kaji kacha dinga, nasatah a, nangma thu toh kitoh a pan kalah ding ahi tia. Thulhuhna isem uva ahile Pathen phatthei boh ding. Hia chu Bible chun, tonglou chun, ipi tia, neh da hen ati chu. Pathen chate hi gunchu diu ahi. Jingkah matah kitho ngai e na. Tulai hi ipi ti tam, khantou i phau hi tam, jingkah kitho mong mong khat cha um talou. Anu in acha atho, achan anu atho, tia kitho nge ngu jou lou le. Maicham kisem thei talou chu khat te ho na. Ipi ti khat tam chi. Amavang Pathen thu a chu isim ahile, jingkah matah a Pakai Jesu tao ji chu. Hiti ho hi na. Pathen chate hon, ima jouse hi, mi toh ikikheh nau chu i umsah u ngai di dan ahi. Mi pengthah te chu. Lhagao dihtah chu hung teng le hiche hin, apoimo mama jeng in chulai hi hoitah in ngai uvin lang. Lhagao dihtah chu hung teng vang le, ama chun thutah jouse a nangho nahin puilut ding u ahi. Lhagao dihtah hung teng le ati ahile, lhagao dihlou hung masa jong mai thei chu. Lhagao hi adih, adihlou um ahi chu. Ngaite hon, nahon lhagao tapou tahsan hih uvin. Lhagao chu Pathen a hung kon ahi, ahilou chu patep uvin ati chu. Hijeh chun lhagao dihtah hung teng le, thutah jouse a nahin pui diu tai ti ta chu. Oh. Ahile, thutah chu ipi ham iti ahile, hiche hi. Thutah chun amaho hi sutheng in, nangma thu hi thutah chu ahi, Bible hi. Thutah jouse a nahin puilut diu ahi ti chu. Thutah themkhat a tilou pi chu o. Thutah 100 lah a 99 a nahin puilut diu ahi tilou. Abona thutah chu nahin hetsah diu, nahin puilut diu ahi ti chu. O, hiche chu dihna chu hijongle, chuvang chu eihon kibol lou hi chu ti ho hi hilou pi chu. Bible in asei chu, khuti le jui ute kiti pa chu Lhagao Theng natoh ahi chu. Bible chun aseina chu hijongle, eiho ichepiu hilou pi chu kiti ho hi. Ipi ham khat kikhol ngai chu. Na, kipa poi a, poimo ahi. Solchah te ho chu ahung pengthah uvin. Nidang lai Jesu Christa nung ajui uvin ahile, kum 3 le akeh akilhonpi uvin. Ahivangin Peter chun Jesu Christa aseilep in ahi. Na, Lhagao Theng achan lou jeh hi, janlhah in Pu Joseph in asei tan, nungah 10 thulem chu, nga ho chu miching ahi uve. Hiche miching ho chun Lhagao Theng dimset ahi uve. Hia chu, Lhagao Theng ana neilou jeh u chun Peter in jong Pakai Jesu Christa ana seilep khan ahi. Ahile Pakai Jesu Christa hung thodoh a, kei Calvary cross a thi a thoudoh kit chu kahi tia akilah a, Olive mol lah dunga thu asei khom phat u, ahin hetchen kei phat u chun, Peter in ipi asei tam? Ka huhhingpu chu atung langa nakhat beh u hin kei kabungbun neikhen dih tauvin ati chu. Thi ngamna nei ta chu na. Thi ngamna nei chu pengthah hon. Pathen thu palkeh sanga thi ding joh adei u chu. Mi pengthah hon. Hia chu Peter le solchah hon adonbut un. Mihem ho thu sanga Pathen thu a kanun joh diu ahi, ati. Mihemte phu thu, mihemte sei thu, sem thu ho sanga hi Bible a um um kajui ding ahi ti ho hi Pathen a pengthah tina chu ahi. O, hiche chu eihon ikikhol diu ngai jin ahi. Mi pengthah te chun Bible hi lamhil a inei ding u ahi, khat e ho. Hiche chu ahi tunia pengthah te umdan chu. Ipengthah nau hi Bible dungjuia chu ipengthah teitei u angai jin ahi, khat e ho. Ipengthah nau hi Bible dungjuia ipengthah u angai jin ahi. Itahsan u le Bible hi akitoh ngai jin ahi. Eihon Pathen kitahsan a ijui pau le Bible toh kitoh lou ahile, hiche chu lam dihlou tina ahi. Pathen in pengthah thu chomcha isei nau iboncha diuvin phatthei eiboh peh tauhen.